arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün benle papyonla beraber video yapacağız. İlk önce tırnağımızı göstereceğim. Size ayar malzememizi. Bu top, bu taşı, bu beyaz süsü, bunlar bu da pembiş. Şimdi şu da beyaz süsü. Tamam. Bu ne? Borakslı su mu? Bunlar? Tutlar. Jel oyunu, tutkal. Birisi de turuncu. Hadi şimdi ben de başlayayım. Videoyu çok uzatmadan. Bunlar ne? Duş jeliyle şampuan. Anne şu düşleri. Bu duş jeli, bu da şampuan. Tamam. İstediğini kullan. Ben şampuan. Arkadaşlar şimdi biz bir şey unutmuşuz. Onu tamamlayıverdik şu. Evet. Başlayalım mı artık? Hadi yapın. Başlayalım. Tutkallarımızı koyuyoruz. Ben Açtın mı? hemen Dökme. Hepsini dökelim. Tamam. Göstererek dök bence biraz. Ben çekiyorum size. Hayır. Canlı ben de dökeyim, yakından göster şu renklerini. Çok güzeller çünkü. Çok güzel. Ben birazcık su koyacağım, hatta buna koyacağım. Şeker pembesi Miray. Çünkü dibinde boya kalıyor ya. Tamam. Azıcık bir şeyimi Bir şey derdi. olmaz kızım. Bana da. Evet. Miray'ınkine de dök birazcık. Şimdi kapağını kapatıp biraz çalkalayalım, tamam mı? Kapağı bu. Şu da kaç. Beraber kapağını sıkacağız. Elimi biraz da. Ah, Benim pamuk şeker gibi oldu arkadaşlar. Onunki de şapşırı turuncu. Sen de dök kızım. Yere dökmeden. Tamam. Evet. Köpük. tamam. Şimdi bunları biraz karıştıralım. Hadi karıştırın. Yani. En sonunda şunu dökeceğiz. Ne yapalmış bir şey unuttuk. Bunlardan ne? Dökeriz. Şunları bir karıştırmamız gerek. Dökelim mi? Dökeriz. Ben bundan dökeceğim. Ben de ondan. Tamam, dök. Önce tutkal su koymuyor muydunuz? Tutkallı, borakslı su. Yok, borak su en son. Bu en son. Hı. Hı hı. Miray'a yardım et. Çok dök. Bunun kapağını karıştırdık. Bunları da döktükten sonra Dökeriz. Bir de bundan mı döksek? Yo, ben ondan dökmeyeceğim. Bir tane yeter. Bunları bence kenara çekelim. Hı. Sim var da ben sim dökmeyeceğim. Ben dökeceğim çocuğum. Tutucu olsun. Ben sim dökmeyeyim. Hem ele yapışıyor hem de benim rengime uygun değil. Yoktu gümüş rengi falan. Bir tek o kalmış. Hadi sen dökmeye başla simini. Niye? Açsana Zeynep ablası. Açayım. Dur ben açayım. Miray yavaş dök. Çok hızlı şey oldu. Hepsini dökme bence Miray. Sakın dökme. Hepsi çok fazla. Yeter bence. Yeter. Hmm. Ben de birazcık dökeceğim. Vazgeçtim. Wow, çok güzel oldu. Değil mi Miray? Karıştı çok güzel Hadi benimkinin oluyor. rengi berbat olacak gibi geliyor. Yo. Ay Miray çok güzel oldu. Çünkü de. Boraksı dökmeye başlayalım mı artık? Hı hı. Tamam. Dökmeye başlayalım. Evet, şimdi borakslı su mu döküyorsunuz?
Evet. Dökmemi ister misin? Evet. Biraz karıştır. Karıştırdıkça dökeceksiniz değil mi? Katılaştığını da göster. Hızlı hızlı karıştır Mira. Yakınlaştıralım. Hı. En sonda oynayacağız. Çok güzel oluyor. Biraz daha döküyoruz. Bana da. Buraları ben hızlandırabilirim. Videoda. 2 dakika oldu. Mira'ya da dökelim. Oy elime verdi. Bir şey olmaz. Hadi bakalım. İki Karıştırmaya hepsini devam et. dökmüşüz. Yoksa az olacaktı. Karıştırmaya devam. Ama anne çok oldu. Yavaş yavaş. Şu anda annem de video çıkıyor. Ay. Rengi çok Kaşığıma yapıştı. rengi çok güzel olmadı mı? Hı. Rengi çok güzel oldu benimkinin. Seninkine de yakıştı o simler. Evet yakışmış. Ben sonradan yeni rengi turuncu. Pudra rengi gibi oldu. Sana da dökmemi ister misin? Onu biraz daha karıştırın bence. Sanki o yeterli mi? Bakayım. Hazırlara baktım. Açtım böyle koptu Onlar çok bildiğin. kötü. Koptu Onlar- yani. Hani onlar eskimiş. berbat. Hem çok pis kokuyor onlar zaman geçince. Wow, oluşmaya başladı slime'ımız. Yap ablam ya. Cidden. Devam et. Kap küçük gel. Hadi karıştır. Karıştıralım. Biraz ileri Bak alalım. yemeğime yapıştı. Heh. Bunlar da tutulsa iyi olur. Sanırım şunun boraksı az geldi. Biraz. O zaman boraks ekleyelim. Ama niye fayda etti Miray'ınkine? Etti zaten de hala cıvık kısımları var ya. Şunu kapayalım. Karıştır Miray, devam et. Karıştırdıkça olacak kızım. Çok güzel renk oldu. İyi ki de bunu almışız. Bak ben bir şey iyi ki de. Şimdi dökmeye Benimki de devam et. bakar mısınız arkadaşlar? Çok yapıştı. Bak sen kaldırma sadece karıştır. Çok da dökme bence. Bu sefer de şey oluyor ya. O sıvılaştırabilirim. Karıştırmaya devam. Aslında var ya, çatalla karıştırınca daha güzel olur. Yok ya. Çırpıcı gibi. Biraz şey küçük kaldı. Kaşıklar küçük kaldı. o yüzden. Evet şimdi toplanmaya başladı benimki. Benimki de. Ben Arkadaşlar. Ben görüyorum siz şu Ben an. yapıyorum. Ben sana birazcık yardım edeyim mi? Hadi bakalım, Zeynep ablanın sana yardım ediyor. Yanlışlıkla yemeyin Miray. Arkadaşlar bunlar da tatlıymış. Şenliymiş rendiğinde bunu yemeliyim. Bu benim. Devam et. Buna biraz Sen daha buna koy kat pembe ya. Rengini de ne kadar uydurmuşsun Miray. Rastgele aldı evden, biliyor musun? Gerçekten. 2 tane hemen benim aklıma geleni hemen benden önce gitmiş 2 tane kap almak lazım anne diyor. Gitmiş bunları Evet. almış. Bitince buraya koymak için. Görüyor musun nasıl denk geldi? Birisi turunculu, Benimki. seninki de pembeli. İlk defa böyle güzel bir slime yapıyorum ben. Ben de Zaten böyle karıştırmak zorlandığında benimki oluyor baya. Anne. Ama çok mu katı olursun hepsine? Yo o da şimdi gelecek. Anne. Bir şey olmaz kızım. Bunları çekelim de slime'larımız gözüküyor. Peçete yok. Mira'ya peçete. birazcık daha lazım ama. Şuralara baksana Evet, bak. birazcık daha Kaşık damlatabilirsin. toplam sonra şunlar az. Aynen. Ben çok hasta oldummuş. Bak şimdi. Tamam.
Bence o artık yeter. Bence de yeter. Bak şimdi ben bir karıştırayım. Karıştırsın Zeynep ablam. Bak nasıl toplanıyor. Arkadaşlar şimdi Bak. Anne. gördün mü? Böyle olması gerekiyor. anne biliyor musun? Şimdi biz bak gibi şeyler. Reklam vermiyoruz Miray. Başka TV'lerin başka bu şeyleri vermiyoruz. Tamam. İsim vermiyoruz. Reklama giriyor, tamam mı kızım? Ben burada çok uzun olduğu hızlandırırım programda. İsterseniz. Ay çok güzel oldu. Baksanıza kabı toplayınca zaten. Evet. Of benim Gel ben sana yardım edeyim. Ben bir ellerimi yıkayıp saçımı toplayacağım. Çok terledim çünkü. Wow. Miray sen karıştırmaya devam et. Karıştı Çeçede kızım. karıştırıyor. Senin onunkini bırak Miray'a. Sen kendini sen yap. bir iki çay kaşığı falan daha borak ekle Miray'a. Miray onu elleme. Ver bana, ben karıştırayım azıcık böyle dursun. Ben de ne yapıyorum? Sanki rengi açıldı. Kimin? Anne. Bu şey- şeyler bitti. Karışmıyor ki şimdi. Karıştıramıyor. Tut sen. Geldim. Birinin kabı tutması bana lazım. Siz bana Bence verin. bu kadar boraks yeter. Tamam, siz bana Bu verin. sefer sert Biraz da sen karıştır. uzat. Al. Şimdi bu yine kabı toplasın. Artık elinizi sokma vakti geldi bence. Evet. Hamur böyle gibi, işte oluyor, hamur zeytin gibi kabı yoğuracaksınız artık. Şimdi Miray. ben elime birazcık boraksalıp şey yapacağım. Ben de. Bak elimizi bandırıcı Miray. Bak elimizi bandırıyoruz. Böyle sürüyoruz krem gibi, tamam mı? Sonra slime alıyoruz. Aa. Oynamayı da başka bir video yapalım. Bu Bence de. hazırlama Bu olsun. hazırlama olsun. Wow. Miray soktun mu elini suya? Evet. Parmaklarını sok. Tamam, Böyle yeter. oynamayın da. Evet. Şimdi hafiften yoğur. Evet. Ben şimdi yemek yapacağım. Hamur yoğurdum. Hamur yoğuruyorum ben. Bak Zeynep ablan gibi yap. Benim slime'ım değişik oldu. Ele yapışıyor yani. Şimdi şeyin ne faydası Benimki oldu? de ne olmuş? Şampuan mı dökmüştünüz? Hı. Evet. Tüm Döktün işte. mü? Tüm işte şampiyon döktü. Wow. Simlerin sayesinde mi öyle yapıyor acaba ses? Yok ya, ondan değil. Ay elime Şimdi videoyu sonlandıracağım. Tarifimiz bitti. Diğer videoda da oynayacağız. Tamamen Evet, bir kendimize video ait. daha çekelim. Onda da oynayın güzelce. Ve bir de biraz bunların dinlenmesi gerek bence. Evet, beğendiyseniz tarifimizi videomuza like atmayı ve abone olmayı ama unutmayın. benim terim çok kötü oldu. Şimdi geçecek o. Niye videoda kapanış yapmıyorsun?